Yo soy Mónica de Yusen y hoy vamos a platicar de algunas propiedades del aceite esencial de tomillo. Este aceite nos ayuda mucho cuando estamos enfermos de gripe, de tos, de resfriado, porque tiene propiedades antitusivas, expectorantes, aparte es bactericida y de amplio espectro, es viricida. Combate hongos, en especial Candida albicans, que es causante de cistitis, vaginitis, vulvitis, entre otras. Aparte es muy socorrido porque este aceite es antirronquido. Sí, antirronquido, como lo escuchaste. Como este aceite abre las vías respiratorias, el aire ingresa libremente hasta los pulmones sin causar ruido porque no golpea las paredes. Entonces la persona que ronca pues duerme mejor, y la persona que duerme a su lado ahora sí duerme. Como ves, este aceite tiene muchas propiedades y muchísimas más que no nos alcanza el tiempo para mencionarlas en esta pequeña cápsula. Pero por eso, síguenos en nuestras redes sociales para que conozcas más acerca de las propiedades del tomillo y de los demás aceites esenciales. Recuerda, yo soy Mónica, directora de calidad en Yusen Laboratorios, y comparte el video para que le llegue a más personas y se puedan beneficiar de las propiedades de los aceites esenciales. Yo soy Mónica y él es el aceite de tomillo. Nos vemos pronto. Chao.